Kɔni fɔxuma ra, wulayise fɔxuma ra, adamadi bɛlɛxɛ firinyi ŋani geɲaxi sondo xɔrɔxɔyi nana virisi ya ilanma kɔrɔba ina fin kari ti subera ina xa bun xa bu a kanke ma mexena e yi don so yi sube bun xa bun defanyi ma kɔrɔ xa mixi nan bun a kanke ma a falamana bara bun a bunde ɲaxi ma yerali fate fixe ala duniya soxina xe yito a yerali yiya ilamma mini xe tanan yama fate fore yo foxumuya kono bayi tana ya ilanxi yalagi yomema xa musulumi kelen nan yira baxiyanu a naxa fixe duniya be a musulumi kelen nana virus ya ilanxi taqulu lqiyama qad qamat duniya tantono a ɲon kono baye tanan foxi yita enama yadaka aw kata wa fuka nafa idenan foya sa ibala kana de rakhire foxi nara kono nabiri xamala kenen amulamma wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Nahan kenen ginahama nahan nara kenen nanara mba wata misikine ala hawora tanga yifurema anu fala barandera ba kui wala ma wana kolon wata lagine kay wala ma wana kolon ala ha yifure yera kin hamma sengi a na he wasu duniya e tanan sembe mara ala bomboe na han saga na sembe mai fari amuna bomboe saga wotan la han funto e fari nana han naki sheribi isini na na yi virus to se na na yi ayai mana na ge yama wacce yayi mana na ge yama ne fara peri dangi mu ra se te mu na ge yi ala waxi na xo xama sen wo be awa ha ke wali mu wa duniya mange xayi wa duniya hunna fan yi mu na duniya banna xayi wa duniya boye sa mu na ne xayi wa ha hunna fan yi yo wa ha boye sa yo wa ha yare masige yo ana wo marigi nan yi khalaqa as-samawati wal ard nan kore num boxi da mo wona nan fala mo wo be alayhi fatawakkalu watu kwara tan ala ala ay fure min yamane kuy aha ma sen wo be awo hawa kote ba mi xeexu awo ha do ala xu aha ma sen na sembe ma ye be na xe no ma fala de tunena lo mu fa kana ma dunya na xati sese mu yere wotan no man ko boxi balo de nye keme aha ma se be e mu noma ala nan noma ala na waya duniya kama sara miniti kelen abiri ka findi heri la nanan na bama ana abiri findi yagbara nanan na bama ala ka walla ala ra wondali mariki amba uskurullah ta'ala woyete makanta yandi ala ra woyete la tanga ala ra kolo be alhamdulillah won wayi be fure abarama goro folo abarama goro abarama goro abarama goro kono naga muna kida abara nyon e kono won madine civilisation dine nara wallahi musulman na ha dine kolon mais civilisé amé kono xami mi ha dine kolon isse dunia mu civilisé iyati ala na hay ina keli ira siga Makka hijide ibari kha khurshenu khali hiramu itongo iya bara sa Makka bankiye to imunu sona ena hifaha hanama miginda la fa aisugu. I xa nafuli xa fe ra, ay xiri, ay raso dun xira, ay xa nafule bayi beno ay bay matemu na xe hiji bara bara. Ala naxa i xa gule i xonyi boɲe saaxi, ala xe satixi Arafa yo, itan naxa mutixi Arafa yo, awo lambara hiji bara i fari ina biri somane. Qisu alayhi amra salatikum hadihi. Yandi lagine musulme, yandi lagine musulme, moxo tan naxan falama wo ɓe kelife toñi doxolo duniya birin kuy ayumenama sali kelife toñi doxoloxe amixinama siga xomura, kelife toñi doxoloxe amixinama siga hiji. Na han birin nu préparé to fare, a bara a kobiri di calculé, a bara sa na hamma hiji kobiri nan ya. Ala xa yalanji fine ma ñenene xeline xa hiji kono xana hamma saya ilara a kelimane aligamatina hiji la kelife yani ye bara loxe ma hantiri danna xe ki yumene han birin bara dangi womo wala wo sali wa yume barayi pakeri bata kere mu ba mara imi maga imu siga sali de i ga sali fana sali yume barayi sebe ibe ala ire récompense ne ina ma findi fina toera ina ga i gira karabanki ala ko wonna ma furera dangi wombore ma ana falu kasu kulli dawa protection mi protéger fe furema ana mili ana sembe go seriba moli birimba mba ala bara ifure ma goro ala hara mini ala ha ba beno ba ma temu na ge wo yi ma sogo wora tanga sera ina ge fala go ba na bela gara ka ina ma yoama iya tagi di ma koto fe ina ma yoama iya tagi ma koto i wasa solai na ga mila tanga ma tan 100%. Kono خذ بالأسباب ثم توكل على الله. ما عند فانا ومن يوم لي صلى الله عليه وسلم. أبتاخ بتانا يوم بين كورو كوي أنا ما خيري أنا ما خيري أنا ساخيري إن لوتي سما إفيتو كو على را. ما مغبر وما يندي صبريرا وكيليرا على بتويرا سالبالي تانيا لين يفيرا. Ana papa bar mo kan merde trop mais il est ina me on kay yamira on kay yamira nyo ay kene sali gami kene misalma e ma kolo ala ha koye relation coupée ala nu yamana tagi yume sali fera mais relation mu coupée ala nu a konji faye tagi sali fera ala hu masali rasuhu aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد أيها الإخوة، قوموا مسرورين، ارجعوا إلى بيوتكم واذبحوا أضاحيكم، تقربوا بها إلى الله، تصدقوا بهذه الأضحية لكم ولعائلتكم ولبلدكم للأمن والسلام والاستقرار. ما كنت برأينا يا بي وكلي وبلين وبانكي كوي وسا ولا ديان يفعل وهادم باye dagen dira wanda fi wada bore makwarahi ma e fan khabalu wo forato agafin di sharaka ra wobe anu wahadem baye ba anu waha yibohi ba yibohi na hanya yilagine bohi yi wonyina tahuma ala subhanahu wa ta'ala. Wallagi yan yobato ilagine bohi kui kurse ye wulin han filima to e konna ka be wuli siga nam yomme sallallahu alaihi wasallam. Ana ha wala wa khurje fagato awulina fili beno habira bohi ala nan singa ko yara so mana wulimu awulimu mu nafamma afube mu nafamma kono ala yala gawo na hawo so ndoy ku na wo mu nafamma wala giyanje ba wala mahandi khurje wulu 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 nanan ponna haba mato yifure samini mi kemem firi mu fa won ta ko ibe kono tota wo fama ni wulu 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 nan bade kurse wo ko ila ko be wuli mini e mu fulaki corona mema sheshe mema wo tane fahama ba wo be ne la ke wuli mini ala hawa tan wuli la tanga Amina. Wala kurse faha e wuli la fili la gine bohima ala kala gine di wuli la tanga na fili bohima wo hana fuli nan kon na haba mato hado nana fuli don ko na ke woyi ala ka ne tanga la gine bandi fe kane moli birimma mbala duba la gine yama birin khilira ala ay fure makku yawna ala kay bohi fa ala khara sabati ala kay bohi baraka ala kha baraka sa yi bohi die ala kay bohi sutura ala kay bohi die sutura ala kay bohi la ala kay bohi die la ala kay bore rafa ala kay la gine rafisa sebirimbe ala ka wallu ala wa honki ala na wallu milente yo wa honki la gine mangaya anana hanyiba na kai wa ma homba ya rabbi e ya ma masibo toy balawi rafa na hamma birin yama na hanwana jimangaya nam kon hali yamane kana hali bare ya kana hali dine kana atayati mangaya nan tunna ala hayi mangaya maku ya nakayira aha hani bom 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 anama soto abada anama lo ya abada na hanwa malagina de halan yo l'unité nationale na hanwa malagina ha boy sako na hanna meme kere kela kana manta nam mafere mbarangre tire ntan ngife yayi ba malagine yama nambe kono hayife na niyama yamane diye ga halaki mina yama nana mina yama ala ha sunai na hanna ga hu yama yara yama ga balawira ana wa yama ga heri o ala ha manga ya sunai na hanna hu yikata a hu yikata ho tananga alo taman yitte tananga so tek fa alo tanan yitte ala ha manga ya ba ne we sa dan na ala ha sa den Allahumma salli ala sallam.